Sa pagana herilane. Mulle aitab, mina selliste tingimustega nõus ei ole. Tõesti, see mürk võtab hinge seest. Märkan igal jumala hommikul kell 4, lendan päevas 100 kilomeetrit oma pisikeste tiibadega ja korjan aastas 10 tonni õietolmu. Ja mida siis selle eest ka pakutakse? Ühiselamu, varruhallest ja nüüd siis ka rõve põllumajanduskeemia. Ega see elu siin pole mingi meelakkumine. Et sa ära räägi seal midagi, ma olen meelakkujana töötanud. Räige stress, enne suren siin põllul. Ma ei tea, mina siia põllule surema ei jää. Aga mida sa siis ikka muud teed? Oled ju samuti töömesilane. Vot ei ole, nüüdsest olen töötu mesilane. Ei tea, mis ta nüüd teeb siis? Kuule, kuhu sa nüüd lendad siis? Töötukassasse lähen. Sealt saab tasuta ümberõppe koolitusi, tööpakkumised otse meilile ja 100 eurot kuus toetust. Põllumajandus on majandusharu, mis tegeleb teatud kultuurtaimede ja koduloomade kasvatamisega. Põllumajandus tegeleb mulla harimise, toidu, loomasööda ning looduslike toorainete tootmisega. Tänapäeva põllumajanduskvaliteet Eestis on hea, tehnoloogiliselt ka tasemel. Eestil on Euroopa Liiduga ühine agraarpoliitika. Peamine suund on muuta põllumajandust keskkonnasõbralikumaks ja konkurentsivõimelisemaks ka naaberriikide turgudel. 2012. aastal oli Eestis tarvitusel peaaegu 1 miljon hektarit põllumajandusmaad. Kuigi põllumajandus on oluline, ohustab elamiskõlbuliku maa muutmine põllumaaks keskkonda. Mitmekülgse taimestiku ja loomastikuga alad hävitatakse ning asendatakse monokultuuridega, piirates oluliselt nii taimi kui ka loomi, kes sel alal elada saavad. Eestis on kõige suuremaks probleemiks lämmastiku ning fosforühendite sattumine Läänemerre. Ja see on tõesti probleem.